And I'm once again back with some more questions, with some new topics. I'm Ahin Kumar, faculty of Mount Z School, Jhansi, for accounts and English VGT. Okay, so children, in the last class I have explained you various journal entries. Now today we are going to take some new topic and question from 14, question number 14. From question 14 are of this type, and which you are going to find some opening entry. So now if there are certain transaction given, how to do an opening entry. Okay, so I'll be teaching you. So suppose the transactions are given for the month of April 2018. So the first transaction of April 1st, assets, you got cash, you got 80,000, bank balance 20,000, stock 54,000, debtors 47,000. Now debtors include Ashok, Pawan, Vivek. Ashok 12,000, Pawan 15,000, Vivek 20,000. Machinery 60,000. Now you have certain liabilities also. Now formula of capital is equal to assets minus liabilities. Okay, so if suppose capital is already given, now there might be something else which will be coming as a balance figure. So but you need to remember this formula. Okay, so there are certain liabilities, creditors. Now creditors include Chandan Lal 7,000, Ompal 13,000. Capital is already 2 lakh rupees. So we'll be doing the entries as I told you on the very first day, that assets are always debited and liabilities are credited. Okay, so cash account debit, bank account debit, stock account debit, Ashok account debit, Pawan account debit. Instead of writing debtors collectively, that is the 40,000, we will bifurcate these entries, because फ्यूचर में और भी एंट्रीज आ सकती हैं. हो सकता है अशोक 12,000 में से 8,000 दे दे, फिर क्या करेंगे आप? ठीक है. मशीनरी 60,000, then to Chandan, we leave one line over here, no, because this will be your balance figure. This will be your balance figure. I have written the answer, balance figure I have already written. ठीक है, चंदन लाल लिखा, ओमपाल लिखा, कैपिटल लिखा. अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा टोटल है इतना, इसको हम छोड़ देंगे, ये तो निकलेगा आंसर में. इसका टोटल जो लायबिलिटीज का हमारा टोटल है 2,13,000 और 7,000, यानी कितना हो गया 2,20,000. तो इस ये बैलेंस फिगर निकलेगा हमारा, कैसे निकलेगा, 2,20,000 माइनस ये सब टोटल. ठीक है, तो 2,20,000 में से हम ये सब टोटल माइनस करेंगे तो 31,000 हमारा आंसर आ जाएगा. एंड दिस विल बी योर कैपिटल एंट्री. अगर मान लीजिए आपको किसी क्वेश्चन में कैपिटल नहीं गिवन है, कैपिटल अगर नहीं गिवन है, तो फिर हम ये फॉर्मूला लगाएंगे, हम सारे एसेट्स को जोड़ लेंगे, 2 लायबिलिटीज को माइनस कर देंगे, फिर कैपिटल हमारा बैलेंस फिगर होगा, और ये बैलेंस फिगर हम यहाँ पे लिखेंगे. ठीक है, कुछ और मैं बेसिक एंट्रीज बताना चाहता हूँ, स्पेशल एंट्रीज रिलेटेड टू गुड्स. ठीक है, सेक्शन रिलेटिंग टू गुड्स. ओके, now drawings in goods. I told you that I have written some certain things. I told you कि what all things are debited and what all things are credited. ठीक है, मैंने बताया था आपको डेबिट क्या क्या चीज़ें होती है. उसमें मैंने बताया था आपको कि परचेज हमेशा डेबिट होता है, सेल्स हमेशा क्रेडिट होता है. लेकिन यहाँ पे मैं परचेज को क्रेडिट कर रहा हूँ, क्योंकि जो प्रोपराइटर है वो गुड्स को विड्रॉ कर ले जा रहा है फॉर पर्सनल यूज. तो ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट विच इज अ लॉस टू बिजनेस, और परचेजेस. गुड्स लिख सकते थे लेकिन गुड्स नहीं लिखना है, गुड्स बाहर ले जा रहे हैं, परचेजेस. ठीक है, गुड्स गिवन अवे एज चैरिटी, चैरिटी अकाउंट डेबिट टू परचेजेस. Goods distributed at free samples, advertisement account, expenses account debit to purchases. ठीक है, फिर loss of goods by theft and loss by fire, तो loss by theft account debit, loss by fire account debit to purchases. ठीक है, in case goods were insured, insurance claim debit to loss by theft या loss by fire. So these are the transactions relating to goods, special transaction relating to goods, and I think now you will be able to do questions from 14 to 22 or 23. Okay, so by the time whatever doubts you have, you just get back to me, and you can WhatsApp me on my number. And till then, keep yourself in the houses and do some practice some questions of accountancy. Okay, thank you children, and bye.